Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dunia, selamat pagi petani kopi Nusantara. Salam dari kami, petani kopi dari Lampung Utara. Seperti halnya produk pertanian lainnya, buah kopi yang telah dipanen perlu segera diolah menjadi tahapan yang bisa disimpan dalam waktu tertentu. Secara umum, terdapat dua cara pengolahan kopi, yaitu kopi basah dan pengolahan kopi kering. Setiap pengolahan memiliki keunggulan dan kelemahan sendiri. Secara biaya, produksi olah basah membutuhkan biaya yang lebih tinggi dibandingkan olah kering. Pengupasan kulit buah dapat dilakukan dengan cara menggunakan alat manual atau mesin pengupas kulit. Seperti ini ya teman-teman mesinnya. Ini mesin pengupas kulit basah untuk mempercepat pengeringan kopi. Tujuannya untuk memisahkan antara biji dengan daging buah. Selain metode dalam menyeduh kopi, elemen penting yang perlu Anda ketahui adalah proses pasca panen kopi. Sebelum menjadi biji kopi yang siap digiling untuk diseduh, biji kopi tersebut dipetik oleh petani ketika masih berbentuk bulat.
Ini adalah proses penggilingan kopi basah ya teman-teman. Menjemur kopi membutuhkan sinar matahari yang terik, sehingga tidak perlu waktu lama untuk keringnya. Jika panas matahari sedang bagus, 4-5 hari kopi akan kering. Jika matahari agak redup atau mendung, membutuhkan waktu yang lebih lama, sekitar 8-10 hari kering. Ini kopi 2 hari dijemur ya. Karena cuacanya mendung, jadi masih agak basah. Tahap pengeringan bertujuan untuk mengurangi kandungan air biji kopi.
Sampai di sini dulu ya teman-teman video kali ini. Semoga informasi ini bisa bermanfaat dan jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Supaya tidak ketinggalan video-video saya selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petani kopi Indonesia.